Kei te whakarite porotū anō e hāngai ana ki ngā rautaki hou a te kāwanatanga mō te pūnaha penihana o te motu. Hei āpōpō whakahaere porotū ai ki waho i te tari ā-rohe o te Minita Whakahiato Ora, arā o Paula Bennett. Ko te whāinga ia kia arotakehia rānōtia ngā rautaki hou nei. These policies are going to drive young Māori into gangs faster than any other policy that the National Party has created. Ehara a Pene i te tauhou ki ngā mahi auporo, heoi kei te kitea e ia kei te kino kē atu ngā raruraru a te hunga whai penihana, ko tāna ko te āwhina atu i a rātou. If you went to the other bigger organisations, social services, um, and, and if you fail there, and if you failed at the food banks, and if you failed at WINS, this is kind of like last port of call. Ko te rōpū tōrangapū o Mana tētehi kaitaunaki i ngā porotēhi ka tū āpōpō, he kaha whakahē i ngā whakarerekētanga a te kāwanatanga e pā ana ki ngā penihana. Tomorrow we have to actually step it up because as much as they want to sell the assets and they want to decrease membership on benefits and all the rest of it, um, the question is where are the jobs and what do they expect to replace uh, food in the cupboards that those benefits once supplied to our people on the streets? Ko ngā mahi porotēhi ka tū ki Waitākere a te tahi karaka ki waho o ngā tari hīranga tangata. Ko te wawata ia hoki, ko te auporo ki waho i te tari o te Minita Toko i te Ora, o Paula Bennett. Uh, well, we're going to try and organise as many as we can, and, you know, so the people who get out there are the real people. They're not just professional protesters. Otirā, hei āpōpō he porotēhi kua whakaritea ki tēnā rohe, ki tēnā rohe, huri i te motu. Anzac Pikia, Te Karere.